Comhghairdeachas mór ansin le Bethan Marsh a ghnóthaigh an comórtas faoi idir 15 bliana agus 17 mbliana. Agus comhghairdeachas le chuile dhuine a ghlac páirt sna comórtaisí uirlise anseo ag Oireachtas na Samhna 2024. Ach tá bean óg chumasach eile le mo thaobh anseo, Niamh Ní Chualáin. 100,000 fáilte isteach. Go raibh maith agat, Orla. Inis dom, céard a ghnóthaigh tú mar tá corn breá anseo le mo thaobh agus bonn thimpeall ar do mhuineál. Bhuaigh mé comórtas aithriseoireacht aois 10 go 12 bhliain d'aois. Maith thú. Agus inis dom, agus inis dhóibh siúd sa mbaile freisin, céard go díreach é an aithriseoireacht? Is cineál like dán a rá nó yeah, dán. Iontach. Agus cén dán a dúirt tusa? Bean Sléibhe Ag Caoineadh Mic le Pádraig Mac Piarais. Agus meas tú cén fáth a bpiocfadh cailín as Camas dán le Pádraig Mac Piarais? Bhíodh Pádraig Mac Piarais i Ros Muc fadó 's ní raibh Ros Muc ach cúpla nóiméad siar ón teach so. Iontach uilig. An, an, go bhfuil deis agus go bhfuil ceangal agat leis an dán ar bhealach ar an gcaoi sin. Yeah. Agus cé thug an dán sin dhuit nó cér fhoghlaim tú é? D'fhoghlaim mé ag an scoil é. Thug an príomhoide dhuinn é. An príomhoide. Is cén rang a bhfuil tú ann? Tá mé i rang a sé. Iontach. So, chomh maith le bheith in ann dán a rá agus dán a rá go paiteanta, is cosúil, céard eile a bhíonns ar siúl agatsa? An mbíonn tú ag casadh ceoil nó spóirt nó. Yeah, bím ag imirt peile, bím ag seinnt fiddle, an cairdín agus an feadóig. Oh wow, mbíonn am ar bith agat, mbíonn tú i do chodladh riamh? Mbíonn tú ag cleachtadh an t-am ar fad? Yeah, bíonn, bíonn ag déanamh go leor cleachtadh. Bhuel, ó tharla go bhfuil an méid sin cleachtadh déanta agat, beidh sé go hálainn dá ndéarfá an dán dhúinne anseo. An ndéanfá sin dúinn? Déanfaidh, cinnte. Iontach, mar sin cuirigí fáilte mhór roimh Niamh Ní Chualáin agus an dán Bean Sléibhe ag Caoineadh Mic. Brón ar an, oh sorry, Brón ar an mbás, 'sé dhubh mo chroíse, D'fhuadaigh mo ghrá is d'fhág mé cloíte, Gan chara, gan chompánach faoi dhíon mo thíse Ach an léan seo im lár is mé ag caoineadh. Ag dul an tsléibhe dhom tráthnóna, Labhair an éanlaith liom go brónach, Labhair an ispín 's an crotach glórach Ag fáisnéis dhom gur éag mo stórach. Do ghlaoigh mé do ghlór is do ghlór níor chualas. Do ghlaoigh mé aríst is freagra níor bhfuaras. Do phóg mé do bhéal is a Dhia nár mhór é, Ó, is fuar í do leaba sa chillín uaigneach. 'S a uaigh fhód ghlas ina bhfuil mo leanbh, 'S a uaigh chaoil bhig ó 's tú i leaba, Mo bheannacht ort is na mílte beannacht ar na fódaibh glasa atá os cionn mo pheata. Brón ar an mbás, ní féidir é shéanadh. Leagann sé úr agus críon le chéile 's a mhaicín mhánla, is é mo chéasadh do cholainn chaomh bheith ag déanamh créafóig. Maith an cailín. Agus is léir.